واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون صدق الله مولانا العظيم. صدق الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Fukara, sebenarnya bila kita travel for a gathering, bila kita travel for the gathering, bila you set the niat, bila you letakkan niat untuk travel for Allah tabaraka ta'ala, you already benefit. Sama ada you arrive ke tidak. So jadi kita kata the benefit is actually not bila you part of it is bila you jumpa in the conference and the seminar, but actually the benefit tu, manfaat dia tu masa you letak niat nak travel tu, and then you move, you already benefit. Because the Syekh kata, Syekh Abdul Qadir As-Sufi pernah kata, dia kata bila kita travel outwardly for Allah, kita travel outwardly untuk Allah Taala dan untuk apa ni, kita kata mencari keredaan Allah Taala, the purpose of our travel, maka you are travelling inwardly. You are travelling inwardly kepada siapa? You are travelling inwardly towards Allah Taala. Jadi the outward journey kerana Allah Taala, mencari keredaan Allah Taala, mencari ilmu adalah kita kata an inward journey of the self, balik kepada creator dia, balik kepada yang menjadikan dia. Jadi we have already gained. Alhamdulillah, we have already gained even before the event started by putting the niat, putting the intention to be in the circle. Because not only kita kata mencari keredaan Allah tabaraka ta'ala in a sense, kita kata bentuk dakwah, tapi juga mencari ilmu. Dan Rasulullah SAW kata mencari ilmu tu travel, mencari ilmu sampai ke negeri China, kata Rasul SAW. Dan orang yang travel in seek of knowledge, kata in seeking knowledge, angels ikut dia, para malaikat ikut dia. Jadi bila in the gathering tu, bila you ada travelers daripada other parts yang datang, they bring angels with them. Jadi you are in the company of kita kata in the zahir, you are in the company of the people who travel for Allah Taala, but in the batin you are also in the company of the angels yang Allah send to make doa for you for rahmah Taala. So kita kata alhamdulillah. The other thing I want to say is, bila Jibril alaihissalam tu, bila dia datang bertemu dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam dan duduk bertemu lutut dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang bertanyakan 3 soalan. Ya. Apa dia itu Islam? Dijawab oleh Rasul. Apakah itu iman? Dijawab oleh Rasul. Dan apakah itu ihsan? Dan dijawab oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampai bila ditanya tentang hari kiamat, Rasulullah SAW maksud hadis tu mengatakan yang ditanya pun sama-sama tak tahu. Kerana kiamat soal tangan Allah Taala. Benar Rasul kata Rasulullah SAW menyatakan kepada para sahabat, itu Jibril datang mengajar kita ad-din. Jadi ad-din ni ada 3 serangkai. Dia ada, kita kata Islam, dia ada iman, dan dia ada ihsan. Tiga serangkai ni, bila ada tiga serangkai ni, barulah kita katakan kita ada ad-din. Barulah kita ada lengkap. Kalau kurang kita salah satu daripada cabang ilmu ini, maka kurang kita ilmu kita tentang ad-din kita. Bila dikatakan Islam, jelas, zahirnya, yang mudahnya ialah rukun-rukun Islam yang 5 itu. Tetapi di samping itu juga berkata itu tiang, yang dikatakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam itu adalah tiang agama. Tetapi tiang tu kita kata supaya dia jadi pelindungan, dia mesti ada tembok-tembok dan dinding-dinding dia, dan mesti ada atap-atap dia. Maka muamalah inilah yang kita katakan hari ini, dan kita akan sambung besok. Muamalah inilah kita kata pagar-pagar, dinding-dinding yang akan memelihara kita kata rumah Allah Taala, syariat Allah Taala, din Allah Taala.
Sekarang ni apa yang telah berlaku ialah amal ibadah Islam ini ditinggalkan kepada persoalan-persoalan peribadi. It becomes a personal deen. It becomes Islam dan become a personal religion. So you only do your prayers, you only do your fasting, you only pay fitrah, and that also dah corrupted. Yeah? You only pay your kita kata zakat, that also is corrupted. And then you go on to Hajj, even the form of it is kita kata kita corrupted. But when you move out of this circle, 99% of your time in your livelihood, in your interaction with human beings, and in your dealing with society, you are out of the deen of Islam because you have not practiced muamalah as stated by the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Do you understand? Jadi urus niaga kita bila keluar, kita kata tinggal pribadi. When it comes to social interaction, bila kita kata kita interact dengan another human being, our interaction dah already kita kata covered in haram. Jadi orang yang kasih kepada Allah Taala, orang yang kasih kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, dia tidak akan berhenti dengan sahaja amal ibadah peribadi dia. Dia akan meneruskan usaha-usaha, meneruskan sesuatu untuk memelihara masyarakat. Kalau kita ambil lagi kata daripada masa-masa hadisnya, tidak sempurna iman seseorang tu selagi dia tidak menghendaki bagi saudara dia perkara yang baik lebih daripada apa yang untuk diri dia. Maknanya dia nak saudara-saudara dia, mukmin dia benefit. Kita nak saudara Islam kita terselamat. Kita nak saudara Islam kita terselamat daripada riba. Jadi kita menegakkan ni in the other aspect. Jadi muamalah ni bila kita tegak ni, kita memelihara, we are protecting, kita kata saudara-saudara Islam kita, saudara-saudara Islam kita dan rakan-rakan Islam kita daripada terjebak dalam riba. Kerana tidak semua orang akan sedar akan apa yang berlaku. Tetapi kebanyakan orang bila dah ada struktur itu, bila dah ada sistem itu, dia orang akan ikut tanpa question. You see? Macam kita kata sistem demokrasi. Bila orang menerima sistem demokrasi, dia faham tak faham, tiba 5 tahun dalam wheelchair pun, dalam kereta sorong roda pun pergi pangkah. Mengeltar tangan pun pergi pangkah. Without knowing what is it all about. Tanpa mengetahui apa dia. Jadi kita ni kita tengok pada waqiah, people of the right, orang yang di kanan, orang di kiri, orang di depan. Ask yourself, where do you want to be? You don't want to be in the left. Golongan kiri, you don't want to be in the left. If you are the people of the right hand, alhamdulillah, but you want better. You want to be the people yang kita kata muqarrabun, hampir dengan Allah Taala. Dan orang yang hampir kepada Allah Taala ni, kita kata you must work a double or triple daripada orang yang awam. So we must move yourself to establishing apa yang diajar oleh Syekh Omar Badiloh. You must move yourself. Kita kata to create an environment that protects the Muslim. Yang kita nak buat ni adalah menyediakan satu persekitaran yang bersih daripada riba, bukan saja untuk diri kita tetapi untuk jiran-jiran kita. Because jiran kita apa? Yang kita perlu, kita kata kalau kata ulama dalam masa 40 pintu, kalau ada yang kelaparan, kita menanggung dosa. Kita menanggung dosa daripada maknanya our concern for the neighborhood, our concern for the neighbors must be in such a state yang kita aware of what is happening to them. Jadi kita punya activity establishing muamalah is also to protect the community, and then so on and so on. Yang ini kita katakan syariat yang kita nakkan ini. Bukan saja personal ibadah, tetapi kita hendakkan social muamalah. Dua aspek. Now, kalau you go into what is iman ni yang kita basicnya kita kata 6. Yang 6 rukun itu, asas itu iman. But percaya ni, bila kita kata beriman dengan Allah Taala, percaya dengan Allah Taala, at one level dia bukan intellectual.
At one level, kita kata akal kita menerima tiada yang wujud melainkan Allah Taala. Dan Nabi SAW itu benar. Hari kiamat itu benar. Para malaikat itu benar. At one level is your intellect, yang accepts it. Tetapi kalau kita katakan dalam bahasa Inggeris, you say belief and trust is two different thing. Bahasa Melayunya nak kata percaya dengan trust ni apa? Yakin. Trust. Amanah. Tahulah yang faham bahasa Inggeris, bila you kata you believe in something ataupun you trust in something is totally two different thing. Because bila kita kata trust ni, it is with knowledge. Jadi kita kata bila kita beriman kepada Allah Taala, kita bukan beriman dengan kita kata intellectual, tapi iman kita itu ataupun kepercayaan kita, keyakinan kita kepada Allah Taala akan benarnya Allah, akan benarnya Rasul datang daripada apa yang kita katakan zauq. Kita merasa, kita mengenal daripada rasa. Ini dia kata iman ni. But how do you move daripada iman yang tahap mak bapak kita percaya, kita nak move kepada satu tahap keyakinan ini, sampaikan kita kata look, Bilal diikat dan dijemur tengah panas, diempat dengan batu, suruh dia kata engkar kepada tauhid, dia masih lagi menyebut ahad. Now that level of kita kata yakin dengan Allah Taala bukan hanya intellectual. Do you understand? It must have come something from within your being that makes you recognize there's only Allah Ta'ala, and nothing will change you daripada that path of tauhid and that understanding of tauhid. So yang ini iman yang kita katakan, but it is closely connected to the next level yang kita katakan ihsan. Kalau kita tengok tafsirnya Rasul sallallahu alaihi wasallam kata ihsan tu macam mana kita beribadah seolah-olah worship Allah as if you see him. Seolah kita melihat, dan yang kalau tidak kata dia kita aware, kita sedar yang Allah melihat kita. Now ini kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi but this awareness ni datang daripada mana? Datang daripada qalb. Datang daripada kalbu kita. So there must be, sebagaimana syariat ada science of syariat, iman ada sains dia, kita kata fiqh dan akidah, maka ihsan pun ada kita kata teknik dia, ada kita kata kaedah-kaedah dia, dan itulah yang kita katakan tasawuf, itulah yang kita katakan tariqah, jalan kepada Allah Taala. Ingat, remember, daripada itu ada orang yang pandai membaca Quran tetapi dicampakkan ke neraka. Kenapa? Kerana mereka membaca Quran supaya dipanggil qari, supaya dipanggil qari'ah, tidak ikhlas. Ada orang yang berjuang kata ada di medan jihad dan mati di medan jihad, still dicampakkan oleh neraka, kerana Allah kata mereka berjihad itu kerana supaya dipanggil syahid. Jadi kita kata ada satu elemen lagi, iaitu keikhlasan. Ikhlas dalam segala apa yang kita perbuat, dan ikhlas ini ialah satu kita kata satu rahsia yang Allah campakkan ke dalam hati ataupun kalbu anak-anak Adam. Maka ilmu nak dapatkan ini, itulah dia kita katakan tasawuf. Kerana tasawuf itu tidak lain melainkan mendisiplinkan diri supaya lebur nafsu kita, supaya kita reda dengan Allah Ta'ala dan Allah reda dengan kita. Nak mencapai itu, dan supaya kalbu kita bersih, supaya apa yang kita lakukan ikhlas, mencari wajah Allah, mencari wajah Allah Ta'ala. Jadi tiga elemen ni kita nak kena gabungkan. Berjuang menegakkan muamalah tanpa iman dan ihsan, kita takkan ke mana. Kita kalau tanpa kepercayaan kepada Allah Ta'ala, kita akan putus asa. Kerana tidak ada dugaan yang paling hebat ialah kepada para nabi dan para rasul. Kemudiannya kepada kita kata para aulia, dugaan yang paling hebat. Jadi bila kita nak menegakkan kebenaran, kita nak menegakkan yang hak, pasti akan ada cabaran.
Jadi kita perlukan iman yang kukuh. Allahumma inni as'aluka islaman sahihan wa imanan khalisan. Kita perlukan iman yang doa kita buat tu, iman yang kukuh untuk membantu kita menegakkan kita kata syariat yang dikenaki oleh Allah Taala, syariat yang lengkap, yang peribadi dan yang sosial. Dan kita perlukan iman yang datang daripada zauq, yang datang daripada witnessing. Witnessing. Dan kita witnessing ni kita kata ketika Nabi Musa alaihissalam, bila dia turun daripada gunung setelah Allah mendatangkan perintah bertemu Allah Taala, dia mendengar berita, mendengar berita yang umat dia menyembah berhala, menyembah lembu di kau tu, bal dia, lembu tu, worship the cow, umat dia Nabi Musa alaihissalam. Dia tak pecahkan batu tu lagi. Dia mendengar berita, dia tak pecahkan batu tu lagi. He didn't break the tablet of command. Yeah, because dia dengar. Tetapi bila dia turun dan dia nampak umat dia menyembah berhala, baru dia marah, dia pecahkan batu tu. Jadi kata ahli sufi, witnessing is higher than knowledge, than information. Satu mendengar, witnessing itu higher. Satu dia dengar, dia tak act lagi. Tapi bila dia nampak, that is higher witnessing. Maka iman ni perlu sampai kepada tahap di level ni, witnessing, yang kita kata dia berhubung kait dengan ihsan ni tadi, yang datang dengan melatih kalbu kita. Kata Quran Karim, kita tengok dalam Quran Karim, Allah kata, say Allah and leave them to their plunging and playing. Katakan Allah dan tinggalkan mereka dengan permainan mereka dan kata what you call bergelumangnya mereka dalam hal dunia. Say Allah. Dan Allah kata dalam Quran Karim, ada golongan orang-orang yang menjadikan nafsu mereka sebagai Tuhan. Jadi tengok ayat Quran ada. So we don't want to be the people yang worship the nafs. People yang obey the nafs is people who worship the nafs. So kita kena purify the nafs. Kena purify the nafs by zikrullah. So this is the three element yang you have to activate. You have to activate the syariat, you have to activate and awaken the iman, and you have to arrive at the station of ihsan. Tiga-tiga ni dia ada. And you begin by kita kata being in the company of the people of Allah Taala. You begin by keeping good company. And good company are the company of the Rijalullah, the company of the people who does zikir of Allah Taala, the company of the people who desires the face of Allah Taala, the company of the people yang wants to establish the command of Allah on the face of the earth. Akhir kata Rasulullah SAW kata, kalau kita bersama dengan orang yang bertukang besi, baju-baju kita akan berlubang-lubang kerana apa? Di besi punya sparks, baju kita berlubang-lubang. Tetapi kalau kita bersama dengan orang yang kita kata membuat minyak wangi, maka kita pun akan berbaju, kita akan wangi juga kerana akan lekat sedikit wangi itu. So the company you're with is very important. So keep company, and then whenever you see people gathering for Allah Taala, join in the company. Alhamdulillah, syukurillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin.